en a qui disent mettre 4, 5, même 6 verres après un hameçon. Totalement faux et totalement inutile. Prenez un verre, vous piquez à peu près un demi-pouce de la queue. Là, il est piqué comme il faut. Puis là, vous l'enfourchez tout comme il faut. Pour ça, la demi-pouce, regardez, ça bouge là, ça bouge là. Fait que ça attire beaucoup le sturgeon. Sans effort. Quand le sturgeon mord, il mord un petit coup. Puis après ça, ça va faire toc, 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 toc. Là, vous ferrez. Attendez pas là qu'il arrache la canne. Ça arrivera pas, il va juste siphonner vos verres. Sur ce, bonne pêche! Yes. Hit tabarnak. Hit tabarnak. Ça c'était gris, mon est. Oh, il s'est réveillé. Là, on tient de quoi de beau. Yes. Oh, il est réveillé. Yeah, oh, ça a l'air de cranky, yeah. Mon gars. Yes, sir. Un autre beau Sturgeon. On les a même pas sentis mordre. Ok. Check le mien. Vous pouvez pas. Deux petits. Check, check. Regarde dans l'eau. Comme ça, regarde. On avait chacun un sturgeon. Mon gars, ah ouais, ramène ça, mon gars. Ramène ça dans la tête. Hey, un doublé à doublé la même de sturgeon. Le double trouble. C'est toi, mon homme. Deux Sturgeons. Double trouble.